Bonjour, tsika jiamby. Ay taratasy naboakako ty hoe ty fanavana boakako teto. Momba fandehany, tarifiny, fangalana certificat de résidence. Bonjour Marion. Io lalagna naboakany commune urbaine de Nosy-Be. Ko certificat de résidence alainao 2000 ariary. Navy nivolanko tato an'ilay matadidy. Ke raha misy eto, anareo chefokontany vaovao. Anareo fa magnano certificat résidence 5000 ariary. Manapaka taratasy anao reka abiasika ty. Anao mbala mandry fo de ce côté-ci. Ke zany any mbola tsy agnamia agnarana anareo chefokontany vaovao fa mipratike hoe 5000 ariary certificat de résidence. Et je vais commencer par Ambody Vanio. Donc, Babi, anao maeza, za mahainao. Atsika samby tsaiky tantanana atao samby tombo to. Arrêtez tout de suite 5000 ariary ny certificat résidentiel enao. Mampitandrigny za zegny, mbala mampitandrigny anao za zegny pour l'instant. Babi, amiko tsara anao amin'ny réseau ko. Fa za tsy andefa sy tiens privé. Satria ataoko hanitra amin'ny chef fokotany vaovao jiaby raha volanako. Allez, c'est bon là, tu vas pas couper tout hein. Hadro. Iri taratasy naboakany commune ry 2000 ariary certificat de résidence. Fa tsy 5000 ariary ataonareo. Za fa nagnambaranareo. Au moindre mouvement nareo bouge, je suis derrière votre cul iziny vaza. Io liste ndraha jiaby alaigny amin'ny fokontany tarify aminazy izy boko grandissé ko bokako anareo io. Tarify jiaby io taratasy décret naboakany commune io. Tanareo tsara tampon rouge ndreo regny. Anareo naviny moaly tsendriky fanjava raiky anareo fa mangalatra. Tu panarivo mari loatra karakory loatra. Aveo je m'adresse personnellement monsieur le préfet. Iro chef fokontany taloha karaha mbo miasa fa. Andray fepetra anao tsy mety mandray fepetra agnadosoagna rô io. Nanjary 34 koa ma chef fokontany mipetraka amin'ny tany Nosy-Be io. Ankamarozany ancien président fokontany mbala miasa mbala tsisy asaloha. Anareo tsisy fepetra resiny, tsisy raha iresiny vahoaka amizay mivezivezy mirenireny tsy hay eny atogny. Monsieur le préfet, prends ta responsabilité avant que ça dégénère. Za mihitsy ampidégénère azy ty baka ty. Za bokoto anareo raha tsy fagnahy koa. Volanko amin'ny raha ataonareo tsy manjary anareo, beriziky fanavy ndraiky vavanazy. Za fa mba anareo voleza anareo mampijaly reo vahoaka reo. Voleza. Tsy manjava aminareo volagna zay. Fampijaly anareo vahoaka. Lalagna fa naboakako teto hoe 10 000 ariary certificat de résidence. Za edy babiagna boîte décret rangombiagna 5000 ariary certificat résidence amitsika Ambody Vanio tsika ry. Baboaha aminay koa ny décret nazonareo vaovao baka amin'ny la commune fa tianay hita. Fa hoe fa tsy maintsy 5000 ariary mangala certificat de résidence. Commencement certificat de résidence io tsy hainareo 300 ariary mangala certificat de résidence. 300 parta zato telo. Parta zato ny ampisigné, parta zato cotisation midika amin'ny tampon, parta zato volany taratasy. En plus papier velin tosogna roe magnano izy io. Tapahagna roe papier velin araiky. Papier velin zao fa ohatriny fa 500 araiky. 300 commencement certificat de résidence io. Parta zato telo. Que donc anareo chef fokontany vaovao vous allez vous calmer. Za commence amin'ny chef fokontany Ambody Vanio zaho. Okay. Alohany za idika amin'ny chef fokontany amin'ny tanàna hafa, chef fokontany amin'ny tanàna anakay hitsiko antsendriky. Ke za koa mbala naharegny manomboko niany ty. Olona andeha nangala certificat résidence aminareo. Secrétaire anao baka tsy haiko mamondro agnatin'ny lakoronareo. Baka hainao tsara fa za jour amin'ny raha jiaby mandalo amin'ny tanàna io. Zay olo mandeha mangala certificat résidence zao raha ko magnano enregistrement. Za mihitsy agnirika rô boko lefa ty. Hamonoko anareo. Ataovanareo certificat résidence 5000 ariary nareo ke tsisy taratasy naboakany fanjakana fa 5000 ariary mangala certificat de résidence. Sa mandroboka anareo eto. La minute fo. Michoisir olo hafa koa atao chef fokontany. Satria koa fa tsy manjary ny navio habogno. Zegny ny objectif ny fidianana, ny tondroagna anareo fa tsy nifidigny. Ke koa fa tsy manjary abogno mangala olo hafa koa. Na indimanjato misy olo agnatin'ny taogno araiky chef fokontany amin'ny tanàna araiky tsisy problème. Mila voriky nakako anao Frida problème ny voriky nakabaka aroe fo ataony ko tsy mampapagnarivo mamono. Nagnino za zoko koe. Mbola tsy vita zara mbala vonavino moaly fo. Mbala vonavino moaly za fa mafangaroaro za ro chef fokontany fa mangalatra reto. Fa mangalatra miaraka navy amin'ny place. Tsy mangalatra baka fa mandrava olo mandrava velogno. Mandrava velogno kone. Ke za fa mampatandrina ro fa leo la certificat résidence. Fa pare vocal ro fa mandeha fo.
Magnontany ny otrino enregistrementareo fa ty divulgueko eto amizay nareo. Divulgueko eto tsara nareo. Za tsy vavaka aminareo. Tsy vavaka aminareo ndraiky karaha ty. Tsy avotro o zoky avotanao fa zany reninao. Anao de merde. Mbo fasanao message à Belgique. Tsy la tsy apoiziko ny ambezako fela navy ata Belgique. Za amizay milareo zaza ke la bouche nareo ndraiky za ataova aminakafo fa aza atao amin'olo hafa. Za tsy magnano scandale fa za mi signaly vous za tsy fais scandale. Aikory manao zay. Moi je dis la vérité. Je dis ce que tout le monde voit. Raha hitany maso raha tsy apetagnana. Oh là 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 là. Et ça j'adore. Za boka tsy tiako mivolagna raha tsisy preuve. Za tsy tiako mivolagna raha tsy tamaso. Nagnino tsy azoko question ty hoe. Azovinao ma tsy aiky magnangy nataonao naty. Za navy nagnano olo naty tato. Navy nisy olo niforoniko naty tamin'ny compte tato. Zeny any tsy azoko jouer la fa azava tsara. Azava tsara edy azovy tsy aiky magnangy nataoko naty tato. Mpodiana hely mémoire anaka aminy araiky zay fa misy toro. Raha jiaby zao boka fait international ke falifaza aveke ko fa avy assumegny vo io fa nitena baka. Ko fa avy on assume. Za zay fa te-ampidirinao agnisan'ny international karaha ko za zay zoky za zay asaloa. Anao baka andeha mipitripitry raiky international. Raha volaniko raha fa misirkily amin'ny réseau fo izy ampodiko io. Tsy tafiboaka international mety ho national fo izy. Macron kun rangoko vadiny zoko zigny. Hay kabaron la famille aty. Zoko kibonaka amarare. Za miambigny mademoiselle ligny nivolagna fa zovinao olo nataonao naty tato igny edy za meza fagnazavagna. Za baka tsara nagnano olo naty tato tsy azoko ono ke tiako ambarany za azovy olo nataoko naty tsy aiky magnangy nataoko naty. Satria zegny raha farany halako surtout amin'ny page-ko ty mipibipiby faty. Tsisy raha halahalako ny zegny baka. Za baka magnontany raha ataoko ato karaha presque azoko honogno fo fa io fo za namorogno olo nataoko naty tato baka tsara azoko honogno baka olo tsy naty baka fandiniako izy fa za ndrô nagnano izy naty. Tsy haiko sa diso frappy izy igny tsy haiko. Zegny tadiavako hoe ampodiana tsara edy fagnontaniagnanao za. Azovy olo nataoko naty tato. Tsy tiany dodinaka chevenaka ty arakara io koa le makoa mena ninazy hoe. Makoa morima. Io le makoa morima. Tsotra regny nareo fo makoa morima. Zay baka viako tsy magnano international. Za raha manogno agnarana manondro. Tondroeko anao fulany eo za. Amizigny tsy mihosotro amin'olo jiaby. Karaha ty le makoa morima io. Tsy dirany pegny. Io le makoa morima. Bonjour nindre moa hela edy. Igny ediny amin'igny Pierre. Mbala fampitandremagna izy ataoko nianty. Fa za ko mbala nipody eto ndroe. Maro edy raha fosako arabarabako eto momba chefoko tany.